Binbir Gece Masalları 707. Gece. İshak el-Musalli bu sözlere hayret etmiş sevgilisine. Ben sana kimseyi göndermedim ki demiş. Bu söze de hatun hayret etmiş. Sonra İshak kölesine su getirmesini emretmiş. Hatun her tarafını çamurdan temizlemiş. Sonra yeni elbiseler giymiş. Birlikte içki masasına oturmuşlar. İçmeye başlamışlar. Hatun içki arasında şarkı dinlemek istemiş. İshak ise emret ben söyleyeyim demiş. Hatun istememiş. İshak cariyem söylesin diye cevap vermiş. Hatun onu da istememiş. Öyleyse sen söyle demiş. Hatun bu akşam için bir başka şarkıcı istediğini bildirince İshak naçar bir şarkıcı bulmak için yollara koyulmuş. Şehre girerken bir kör adama rastlamış. Adam dermiş ki, ey bu şehirde oturanlar, Allah'ın laneti başınıza olsun. Zira şarkı söylediğim zaman benimle alay ediyor, söylemediğim zamansa bana sadaka vermiyorsunuz. İshak bunu duyunca hemen yanına gitmiş ve onu elinden yakalayıp konağına götürmüş. Kendisine yiyecek ve içki ikram etmiş. 708. Gece. Ama ud istemiş. Gelen ud ile öyle içten ve hiç duymadığımız bir taksim yapmış ki herkes şaşırmış. Ondan sonra şu şarkıyı söylemiş. Ben sevgilimi arzuladım. Bu arzumu o duydu ve bana koşarak geldi. Kapıda kendisini görünce hayretimden dona kaldım. Ama bu şarkıyı söylerken İshak'ın sevgilisi ona hiddetle bakmış. İshak bin haliyle söylemediğine sevgilisini ikna edebilmiş. Lakin ama durmadan beyit söylüyor ve ut çalıyormuş. Şimdi de şu beyti hem söylemiş hem çalmış. Ben öyle sevgililer bilirim ki birbirlerini ikna etmek, sırlarını söylemediklerine kandırmak için türlü işveler yaparlar. Amanın bu sözleri her ikisinin aklını başına getirmiş. Zira hatunun şüphelerinin yersiz olduğu anlaşılmış. Ama bundan sonra udu elinden bırakmış, helaya gitmek için izin istemiş. Onu helaya götürmüşler. Bir müddet beklemişler. Heladan çıkmadığını görünce merak etmişler, açmışlar, bakmışlar ki içeride kimseler yok. O zaman bunun şeytanın ta kendisi olduğuna ve iki sevgiliyi birbirlerine düşürmek için geldiğine kani olmuşlar. 709. Gece. Efendimiz rivayet olunur ki İshak el-Musalli'nin oğlu İbrahim günlerden bir gün konağında oturur düşünürken kapının çalındığını duymuş. Biraz sonra hakikaten erkek güzeli bir delikanlı odadan içeriye girmiş İbrahim'e. Efendim benim bir haciyetim vardır ki bunun için sizi her tarafta aradım. Allah bugüne nasip etti demiş. İbrahim hacetinin ne olduğunu sorunca delikanlı bir kese içinde 300 altın çıkarmış ve sen bu altınları al, benim bir şiirim var, bu şiirime bir beste yap deyince İbrahim de teklifi kabul etmiş ve delikanlı şu şiiri söylemiş. Ey benim manevi ölümümü bana veren gözlerim! Allah için yemin ederim ki ateşin sönsün ve benden ölünceye kadar ayrılmış olan sevgilimi bir daha görmeyesin. İbrahim derhal bu şiire öyle hüzünlü bir beste yapmış ve okumuş ki delikanlı bunu duyar duymaz derhal bayılmış. İbrahim bundan hayretler içinde kalmış. Bir saat kadar sonra kendisine gelen delikanlı ısrarla besteyi bir daha okumasını istemiş. Lakin İbrahim, ben bu besteyi okurum ama şartlarım vardır. Bu şartlarım da şunlardır. Evvela bana misafir olup bir şeyler yiyeceksin. Sonra teessüründen bayılmamak için bir iki kadeh şarap içeceksin. Daha sonra bana hikayeni anlatacaksın. Delikanlı bu teklifleri kabul etmiş ve hikayesini nakletmiş. Meğer bu delikanlı bir gün Medine'de halkın rağbet ettiği seyir yerinde gayet güzel olduğu kadar da cazibeli bir hatun görmüş. Ona derhal aşık oluvermiş. 710. Gece. Delikanlı
Hemen bir yolunu bulup genç kızın yanındaki cariyelerden birisiyle kıza sevgisini bildirmiş. Nihayet isteğine nail olmuş ve genç kız ile sevişmeye başlamışlar. Bir müddet saadet içinde yüzmüşler. Ama günlerden bir gün kızın babası iki sevgili arasındaki aşkı haber almış. Kızını hapsetmiş. Delikanlı bunu duyunca kederinden hastalanmış. Ana ve babasını kızı istemek üzere babasına göndermiş. Ve Allah'ın inayeti Muhammed Efendimizin izniyle kızı istemişler. Babası buna şiddetle itiraz etmiş. Demiş ki, şayet ben kızımı oğlunuza verirsem halk arasındaki dedikoduyu teyit etmiş olurum. Daha evvel, yani bu dedikodular çıkmadan evvel isteseydiniz memnuniyetle verirdim. Delikanlı İbrahim'e naklettiği hikayesinden sonra kalkmış evine gitmiş. Lakin evini de İbrahim'e tarif etmiş. İbrahim hemen ertesi günü Vezir-i Azam Cafer Bermeki'ye gitmiş, delikanlının şiirini ve bestesini okumuş. Cafer, ''Ey İbrahim, sen bu şiiri nereden öğrendin?'' deyince o da delikanlının hikayesini aynen nakletmiş. Cafer Bermeki, Harun Reşit'e giderek durumu nakletmiş. Halife hemen delikanlıyı çağırtmış, bir kere de hikayeyi kendisi dinlemiş. Sonra iki sevgiliyi evlendirmiş. Kendilerine güzel bir konak ve delikanlıya da yanında nedimlik vermiş. Bu surette her ikisini mesut etmiş. 711. Gece. Efendimiz rivayet edilir ki vaktiyle Endülüs Meliki Nasüreddin'e günlerden bir gün vezirinin konağına zeka, hazır cevap ve güzellikte dünyada bir benzeri bulunmayan bir nedimin geldiğini haber vermişler. Melik derhal bu nedimi istemeye karar vermiş ve vezirine bir mektup yazarak nedimin kendi konağında daha çok iltifat göreceğini, devlet işlerinde daha yararlı olacağını bildirmiş. Vezir Melik'in emrine karşı gelmemiş ve birçok hediyeler meyanında bu delikanlıyı da göndermiş. Melik hediyeden o kadar memnun olmuş ki tarif edilemezmiş. Fakat günlerden bir gün Melik'in mahremlerinden bir nedim, vezirin delikanlı için ah çektiğini söyleyince içine bir kurt düşmüş. Vezirini denemek için delikanlının ağzından bir mektup yazmış. O mektupta güya delikanlı vezirin konağını arıyor, oradaki serbestlik ve rahatı özlüyor, devlet işleriyle uğraşmayı arıyormuş. İşte bu şekilde ballandıra ballandıra anlatılan bu tahassürle dolu mektup bir muhtemet adamı ile vezire gönderilmiş. 712. Gece. Vezir mektubu almış ama gerek devlet işlerinde gerekse diğer meselelerde gayet tedbirli ve akil bir insan olduğu için bunun düşmanları tarafından yapılmış bir hile olduğunu anlamış ve gelen mektuba benim insanlara olan sevgim aklımı alacak kadar nefsimi dalalete düşüremez. Bir insan öldükten sonra nasıl unutulur, geri gelmeyeceği bilinirse sen de benim için artık o şekilde bir insansın. Düşmanlarımın tedbirleri beni akıllı olmaktan asla men edemez diye cevap yazmış ve gelen adamla geri göndermiş. Melik bu mektubu okuyunca kendisine söylenenlerin yalan olduğuna kanaat getirmiş, böylece içi rahat etmiş. Şehrazat bu hikayeyi bitirince bir yenisine başlamış. Demiş ki, derler ki Harun Reşit devrinde her hileye ve desiseye akılları eren insanları aldatabilen iki kişi vardır ki bunlardan biri Ahmet, diğeri Hasan imiş. Halife bu iki adamı birçok tecrübelerinden sonra saltanatının kuşçubaşılığına tayin etmiş. Fakat bu iki adamın şöhretini çekemeyen bir acuze varmış ki Bağdat'ın arka sokaklarında kızı ile birlikte otururmuş. Çekememesinin sebebi de kadının kocasının halifenin eski kuşçubaşısı olmasıymış. Acuze'nin kızı Zeynep bir gün annesine, "Anne gel biz bu adamlara bir iş yapalım ki altından kalkamasınlar. Bu şekilde bu iş halifenin kulağına gitsin,
Belki bize babamın mevkiini verir deyince koca karı bu fikri doğru bulmuş. Acuze hemen en eski elbiselerini giyinmiş, eline de ağzında gayet ustalıkla gizlenmiş 3 altın bulunan içi su ile dolu bir bakraç almış. Gele gele halifenin çavuşbaşısının konağı önüne gelmiş. Meğer o günler devletinin ileri gelenleri halifenin huzuruna evladı iyaliyle çıkar eteğini öperlermiş. Fakat çavuşbaşının evladı olmadığı için zavallı adam mükedder bir halde konağında ne yapacağını düşünür dururmuş.